Hello, my dear friend, kaham de tong? Friend, bahai wngnai success wngnani bagwi tani time aswk nang, tei twmani aswk swrwngnani nang, bono nwng kaham khe sai mankha hwnkhe. Hwnkhe ani bumung khe no Philo Jamatia, ang motivation speaker tei business consultant. Hwnkhe tini success wngnani bagwi tani aswk time nang? O manwi no kheno ang khoroksa success wngjak borok, khoroksa achieve khaijak borok, boni thani o ang bono guru rwui swrwng tongo. Hwnkhe swrwng tongmani bisingo no je saiman ha, bo mohai kheno success wngnai, tani time nang. Hwnkhe no boni bagwi no ang nwng bai tini share khaima chukla ha, tani hwnmale nwng bo kaisa kaisa nini life o agomani o help manai. Hwnkhe no haini bagwi no kaham khe khna di tei bujiwani nai di. Hwnkhe no, my dear friend, success wngnani bagwi khe no belai no time nango. Romdi 5 theke 10 year jora le time nango. Tani bagwi aswk time nang? Jodi nini thani o knowledge kwrwi wngkha hwnkhe, nini thani o knowledge kwrwi hwnkhe si time aswk nango. Jodi nini thani o knowledge tongkha hwnkhe time nangya. Time nangya, aswk time nangya. Tani hwnle success wngnani bagwi time important wngya. Performance si important. Nwng performance khaiyani, perform bai si nini result phaio. Hwnkhe no o performance khaini bagwi si knowledge nango. Hwnkhe o knowledge nawani bagwi si time nango. Tabuk romdi, nwng tabuk kobo kok game rok pho thwngkha hwnkhe, example bai salai sinai, game rok pho thwngkha hwnkhe nwng tabuk nwng jokhon no kaisa game wngkha, bo 10 level jora tongo game, first level o khe nwng thwngwi okhne no tough wngjaknai, okhne no tough wngjaknai. Jokhon da khe nwng thwngte, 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 thwngte nwng o 8, 9, 10 level nwng sokphro khe nwng, aphro khe nwng o first level no nwng, one level no nwng thwngani chengphila hwnkhe bono thwngani chengkhe bono kheno easy, ekdum normal wng thango. Ei boni bagwi si hakhe no success o bo nwng ma swrwng thango. Boni bagwi no time nango. Nini o level hakhe swrwng thani bagwi. Bo nwng agini simi nini thani knowledge tong hwnkhe nwng lologe no easy khe no samung khai pai mao, nwng performance khai pai mao. Haini bagwi no time nangya. Jodi nini thani o knowledge kwrwi hwnkhe le 10 years nangnai. Time nangnai 10 years le. Jodi nwng guru nakha hwnkhe le nwng 10 years ya, 10 years ni half hwnkhe romdi 5 years. 5 years bai nini je dreams, goals, bono nwng achieve khai mannai. Guru nakha hwnkhe. Guru twmani aswk important? Romdi, kaisa example bai silai sinai. Tak romkha nwng, tabuk kaisa kaisa nwng guitar rwngya kho, aphano nwng guitar swrwngani chengla ha. Guitar swrwngani chengwi nwng keboni thani swrwngliya, kebono nwng follow khailiya. Nwng saichung saichung ni guitar tangwi swrwngani chengla ha. Rwngmanai de, rwngmanai de, saichung saichung swrwngmani bai rwngmanai de? Nwng tangwi le khorang le phairok manai, kintu boni guitar ni music sur nwng charo maya khainai. Khe jodi o somoi o nini thani o guru tongkha hwnkhe le, nwng je chaya wngjagwi nwng twma khe khaisinai pal maya tongphuru nini guru no nwng swngma bai, bo help khaima bai nwng aram khe no daiti no nwng swrwngwi manai. Haini bagwi no chini life o bo chwng level up kuchuk kani thani o belai no important chwng guru nawi swrwngani. Belai no important. Chwng jokhon tei mistake khai tongo, aphuru bo omo hai khe ta khai di, chwngno sawi phwrwngma o. Jodi guru kwrwi hwnkhe le, jeswk guitar tandi, jeswk rodi, jeswk rodi. Ang le asa nukya hai se, swrwng rwngmanai hi, guru kwrwi khe, nwng keboni thani swrwngya hwnkhe. Hwnkhe do, aphuru somoi o guru nawi swrwngwi tongpha se, kisa masa tangwi rwngthang ha, rwngthang ha, aswk bai se guru no sak sano rwngjak kono respect rok to thaya rok khe, swrwng thaya hai rok khe, omo hai kwbangma borok wngo do, kwbang kuk borok no wngo omo hai. Hwnkhe swrwng tha thaya khe, sak sano rwngjak kok rok na thaya khe, samung khaini cheng phibo. Practical o samung khai phibo. Hwnkhe no, aphuru no kwbangma no failure phaio. Failure phaibo. Aphuru no failure phaibo. Nwng jokhon ta guru no, mane guru ni kok no aswk 100% nai khe samung khaini chengnai, aphuru khe no failure wngnai. Khe no o failure no kwbangma borok quit rok khaibaio. But nwng khaiya. Khe o failure no khe tama uansukna, o failure no mistake ma uansukna. Omo kaisa mistake si. Khe o mistake o nwng realize wngha, o mistake no realize wngha hwnkhe no nwng swrwng phima nai ha. Swrwng phima nai ha. O duniya o mistake khaiwi swrwngmani swk rwngmung si kwrwi pho. Kogo si tongo do. Jeswk badam chawi nwng gen phai di. Nwng chaya khaiwi gen phaimani swk jeswk paya. Bo si kogo tongo. Chaya khaimani nainai di, nini life o bo nainai di. Kwbangma samungno twiwi no chaya khaiwi je wngmani bo no gen teibo wngkugo, gen phaikugo. Je badam chawi gen phaimani sai, swrwngmani boyo pori gen phaimani sai, chaya khaiwi khaimani teibo phaikugo hinwi sajago bo. Hwnkhe no bo hai twi khe no guruni thani o swrwng di. Belai ni guruni thani o swrwng di. Hani bagwi no nije guruni yakno kogos tongo, nije guruni yakno ta rom di pho. Guru no se nini yakno romroi rw di. Pura amo somorpon khai rw di bono no, ano phwrwng di hi. Bo je samani hai khe ang kok nanai hi. Khe no daiti ni rwng manai. Hai phano kwbangma borok tongo, nije se guruni yakno romjak khe, kisa masa rwng ha hwnkhe no, mane sak boya rok wng thango. But nwng hai ta wng di. Hwnkhe tabok guru kheno, guru kheno bahai khe nanai. Tabok nai di, guru naoni kheno ta kheno guru sasi online digital sing thangsu. Tabok guru tongo, nwng YouTube naiwi, video naiwi pha swrwngma o, ba course nai pha swrwngma o, nwng bwskang bai thang pha nai swrwngma ha. Ba nini kaisa boi pha wngnai ha, bo se tabok guru wng thang ha. Kaisa tabok kheno digital wng thang ha. Kheno online kwbangma no course tongo. Ta nwng tano swrwngnai. Kwbangma course tongo. Nwng je muchungmani no twi nwng course nawi swrwngma o. Hakhe no swrwng di. Hakhe no course nawi swrwng di. Tini hai nai di. Lockdown hi tini hai o joto no off wng thangjak. Phiya nini samung kwrwi wng tongo. Phiya uansukmani le nini boyos le bathak rwpai. O lockdown hi bathak paima hai khe nini boyos bathak rwpai. Nini boyos le barwi se tongo. Nwng bura, buri le rawi se tongo. Nini boyos le bathak ya. Hani bagwi no chwngbo bathak ya kheno ma swrwngnai. Ageo samung phataro khaiwi khailaima ha. Tini hayo khe nok sing tongo phano ma khaina. Problem, coronavirus problem ha, solution ma naituknai ha tabok kheno. Boyos chini thang tongo. Khe solution kheno omo no. Course nawi swrwng di. Solution kheno. Hwnkhe nini bagwi tabok nwng kobo kok nwng video rok khaiwi, video rok khai video entrepreneur wngani rok nini oro jaga sok rok tong interest tong ha hwnkhe no tabok ang video je khaiwi course nawi swrwng tongmani video bahai khe khainai. Samaya se, haino samaya se. Kwbangma tongo oro bo processing kwbangma tongo. Bahai khe confidence phainai kwbangma tongo. Hwnkhe boni twi nwng video rok khaimani twiwi nwng swrwngmani muchuk laha. Tama twiwi sanai, botrok nwng swrwngmani muchuk laha hwnkhe no ang tola o link rwi rwnai, o link o click khaiwi video making master hin tongo. Bono nwng nawi, nwng o course nawi swrwngma o. Belai no sandar no video entrepreneur wngmani nono aram kheno bakha success wngnai phwrwng rwnai bo leadership ni quality karwi rwi rwnai. O video course o no aswk course kaham. Tini hai present ang bo face khaimaya age camera bwskango. Tini hai o face khai tongma ha. Hwnkhe tei kaisa haini hai tei kaisa. Tei kaisa khe no omo hai jodi nini thani o rang kom bai khe nwng business build khaiwi business kotorma khaima chukla ha. Hwnkhe bobo nogo tongtwtwi. Hwnkhe nwng ang tola link rwi rwnai. Oro jaga o nwng join khaima o. Oro join khaiwi chwng bai nwng kwrwngma o. Jodi nini thani o rang kom bai nwng business khaini muchukla ha hwnkhe nwng o join khaima o. Oro jaga o. Hwnkhe no tei oro jaga bisingo no nwng join khai kha hwnkhe no personal contact tongmani bisingo no nono ang chwng je swrwngmani chini knowledge tongmani bono bo nono share khainai. Hwnkhe no tei nono free o no aswk omo hai knowledge kaham no free o no nono opportunity rwnai, nono phwrwngnai. Je top top rok success wngjak rok phwrwng tongo, boni thani o bo nono phwrwngani sujuk rwnai, swrwngani sujuk rwnai. Hwnkhe nwng tola link tongo, hwnkhe tola o link o nwng join khaiwi nwng chwng bai baksa kwrwngwi mao, tei bahai khe business khainai, bono nwng swrwngwi mao, tei plus video khaini interest hwnkhe nwng o video link rwjak tongo, course link rwjak tongo, oro jaga click khaiwi nwng course purchase khaiwi nwng boni thani o nwng swrwng mao. Hwnkhe nono aswkno nwng saiman khana, tani bo success wngnani bagwi aswk swrwngani nang, tani guru nang, bobo nwng saiman khana, tani time nang bo saiman khana. Hwnkhe no bono omo hai video rokno nwng chajak laha, chini borok rokno jotono nwng sironi muchuk laha, hwnkhe no nwng joto jagao nwng share khai rwmao. Tei plus nwng ta omo hai video ang daily no update khaiwi dawi tongo, hwnkhe bono bo nwng loge loge naini bagwi nwng subscribe tei bell icon no bo nwng click khaiwi namao. Hwnkhe no hambai aswkno, hwnkhe nwng kaham khe tongdi, great khe tongdi, tei safety khe tongdi, khusi khusi khe se tongdi.